Abarim APHLC klembangphu Stephan Phangcho lapen ari asangho atum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso aphan kachoro. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum arni dingklui pen akar-i lake Autonomous State henlo. Autonomous State mate Article 244A aputhak kedamtang arni penang an kachesong dolo. Areng ahu keso pen danglok apran kedam nang dopiklo. Hemprek longji! Hemprek longji! Hemprek longji! No Autonomous State! No Autonomous State! Lasi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat atum inut thekser mesen MP arni dingklui pen akar-i dolo. Lasonsi Parliament along arjapdun pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat apharman Autonomous State aputhak lamthe ningjedun hai a MP do asonte pu tovar cholangding si do. Lapuson apor ahut CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong akeja pen MP Amarsing Tisso Parliament along Article 244A mate Autonomous State aputhak kaningjedun pura Karbi Anglong arat atum ning karong chipilo. Pinpurmi MP Amarsing Tisso alangli kachechak ateng pen haidet pulote aphrangsi Article 244A mate Karbi Anglong hemprek aputhak Parliament session along ningjedun vekji pu alamchak atengsi paplenglo. I urge everyone here to give chance to development of the tribal people also. Allowed our Prime Minister to fulfill the program and commitment of the BJP in the Northeast, one of which has been in relation with the demand of the hill tribes of Assam for implementation of Article 244A of the Constitution of India. Lasi abarim APHLC klembangphu Stephan Phangcho lapen ari asangho atum sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Amarsing Tisso aphan kachoro pajirpo. News Desk Report, North East Karbi Live.